nehenehe e parau ē, nā tātou teie nei e ʻimi i te rāveʻa ia teie mau ʻohipa e tupu faʻahou. ʻAita rā tā tātou parau, te natura mea pūai ʻōna ia tātou, ʻia ʻite-anaʻe-hia teie mau huru vero ua, nehenehe e parau 1 mētera pape tei topa mai i roto i teie 24 hora, mea faʻahiahia e mea riʻariʻa atoʻa. ʻUa manaʻo e matara atu teie mahana te parau o te faito moni nō te tātaʻi i teie mau fifi. Te parau rā tāʻu nehenehe e parau, e tuʻu mai mātou te tahi mau toi, te tahi mau tauihaʻa, e mau mauihaʻa tā te pū TP. Tē vai atoʻa ra te mau mauihaʻa e tārahuhia i roto i te mau taiete, nō te mea, ʻua ʻite tātou, nō te tiʻeraʻa teie mau vari, e teie mau pehu, mea tano atoʻa ʻia haʻavitivitihia, e te parau rā nō te tātaʻiraʻa i roto i te mau fare, ā te reira rā, vaiiho ia vau nā te faʻaterehau haʻapaʻo nei te parau nō te tōtiare, e tō tātou faʻaterehau, Louis Frébault, nō te parau nō te mau fare tauturu, nā rātou ia e hiʻo mai te reira. Tāʻu tuhaʻa teie mahana, nō te tāmāraʻa te aroā, e te tāmāraʻa te mau tahora.